بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. Лераме бусалба ваша, лераме бусалба йиша, хӀай Делан лай. Хьо хаза кхоьллинчу, хьо хаза кхобуш, хьо кхиош волчу хьан Дала кхайкхам бо-кх хьоьга Шен сийлахь Къуръан чохь. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай Делах тешаш, ийман диллина болуш болу хӀай Делан лайш! Яхана замангахь шул хьалха хилла болуш болчу пайхамаршийн умматашна фарз дина марха кхабар тӀедилларе терра, шуна фарз дина и марха кхабар тӀедиллий ша, и марха кхабарца боккъалла а шу Делах кхоьруш хилийта аьлла, вай Дала беш хаза кхайкхам бо-кх хьоьга, ша тӀедиллина долуш долу фарз марха кхаба боху Дала. Вайна тӀебан кечбелла хилла болуш болу беркате сийлахь Рамазан бутт. Ма хаза хастийна иза Дала Къуръан чохь. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. И Рамадан бутт. Шена чохь Дала доссийна долуш долу жайнаш, тептарш юкъахь уггар сийлахь Шен калам Къуръан шена чохь доссийна болуш болу бутт бу хьуна иза. Къуръан Делан калам юкъахь уггар деза, сийлахь долуш долу Делан калам ду иза. Мархин бутт сийлахь хили иза, беза хили иза, Делан калам шена чохь доссар бахьана долуш. И Къуръан доьшуш хилла волуш волу Делан лай, Къуръане ши бӀаьрг хьежийна хилла волуш волу Делан лай, Къуръане ладегӀна хилла долуш долу Делан лайна ши лерг, Къуръан доьшуш лебина хилла болуш болу мотт Дала жоьжахатица багор боцуш, оццул беркате долуш долу и Къуръан шена чохь доьссина болуш болу беркате бутт бу-кх и мархин бутт. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма хаза кхаъ баьккхина бусалба нахана оцу мархин беттан лерам бина. Кхана догӀун долчу къематдийнахь Делера шена ял хиларе сатуьйсуш волуш, Дала тӀедиллина фарз ду-кх и марха кхабар аьлла дог тешийна а волуш, и мархин бутт кхаьбна хилла волуш волчу бусалба стеган яхана замангахь цо дина хилла долуш долчу къинойх Дала цӀано баккха иза. Хьекъал долуш волчу бусалба стаганна цул доккха совгӀат хӀун хир ду техьа? Хьан Ӏамал дӀаяздеш хилла долуш долчу тептар тӀера къинош дӀа а даьхна, деши санна цӀена, нанас дена ма-варра хьо къинойх цӀанвеш, марха кхабар бахьана долуш Дала хьуна совгӀат деш хилча, бусалба наха ма лерам бан дезаш беркате бутт бу-кх вайна тӀекхочуш берг. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха кепара хастийна и мархин бутт. Бусалба стаг марха кхаба а кхаьбна, суьйренга и ваьлча, суьйре хиллалц шен кийра мацбина, шен кийра хьагбина: بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хилла волу Дела, хьан рицкъан тӀехь марха доста ас, хьан дуьхьа кхеби хӀара ас аьлла, и хин къурд цуьнан кийра бахча, цу кийран цо там бича, оцу меттехь цо деш дерг Ӏибадат ду хьуна, и АллахӀ Дела реза во цо. Цул доккха долуш долу совгӀат хӀун ду хьуна аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марха дош заман чохь цо Деле доӀа дичи, цуьнан доӀина АллахӀ Дала жоп ло хьуна боху. Дала хьан доӀина жоп далар цул доккха долуш совгӀат а, цул доккха долуш ниӀмат дац хьуна, хӀай лераме волуш волу бусалба стаг, ледарло ма елахь. Денош деха долуш зама ю хӀара алий, дийнан дахаллех кхера ма лолахь. ВаллахӀи, кхана догӀун долу къематде и мел деха ду хаьий хьуна. Марха ца кхаьбначарна ма чӀогӀа дахлур ду-кх иза. Дела реза а вина, Дала тӀедиллина долуш долу фарз кхочуш а дина, марханаш кхобуш хилла болуш болчу нахана ма дастур ду-кх и де. Йовха ю вайна, хьагал лалур яц соьга, мацал лалур яц соьга аьлла, ледарло йина, мало йина, хьо кхушара марха ца кхобуш Ӏахь. ХӀай Делан лай, хӀай бусалба ваша, хӀай бусалба йиша, и кхана догӀун долу къематде и мел довха хир ду хаьий шуна? Цу дийнахь йолуш йолу йовхо, валлахӀи, марха ца кхобуш хилла болуш болчу нахе лалур йолуш йовхо ма яц шуна иза. Нагахь санна цхьа Делан болх хилла, хьан Ӏамал кӀеззиг а хилла, хьан къинош сов а девлла, хьо дакъазаваьлла, хьо жоьжахати чу вахар яздина хиллехь, хьо жоьжахати а водахь, оцу чохь долуш долу уггар лахара Ӏазап хьахор ду вай. Жоьжахатен чуьра цхьа кӀега жима бахьа а баьхна, хьан кога кӀел биллича, валлахӀи, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан коьрта чуьра хье кхехкор ма бу цо боху. Лахара долуш долу жоьжахати чуьра Ӏазап и ду хьуна. Тахана замангахь йолуш йолу йовхонах де деха ду алий, кхералой, марха ца кхобуш ма Ӏелахь, кхана догӀун долчу къематдийнахь лалур йоцуш йолчу йовхоне кхочур ву хьо, шен барам чаккхе баа буй те аьлла, 50 эзар шарахь барамехь дуьненан деношха, дуьненан шерашха цхьа де кхана догӀун долчу къематдийнахь оццул деха хир долуш ду хьуна. Вайга лалур йолуш яц хьуна Дала кхоьллина йолуш йолу жоьжахати, амма бакъ ду хьуна, и Делан фарз кхочушдина, и мархин бутт лерамца, оьзда доцчух, хьайн мотт ларбина, гӀиллакхца, Дела реза волуш, Дала хьарам дина долчух хьайн дегӀ духатоха нийят долуш, и марха ахь кхабахь, и мархин бутт чекхбаьлча, цу АллахӀ Дала ялсаманенца хьоьга кхаъ боккхуш, Райян олуш хила йолуш йолчу ялсаман неӀаре хуьлу, Дала мукъалахь, хьо цу ялсаман чу гӀур ву хьо. Хилий вай лераме бусалба нах, Райян олуш хила йолуш йолчу ялсаман охӀланах хилий вай, хӀара беркате хила болуш болу Рамазан бутт кхаба а кхабий, ма хилий вай Делан омранах кхера а ца делла, Делах кхера а ца делла, Делан омранна лерам а ца бина, масаллех, хьагаллех, йовхонах кхера а делла, дуьнен чохь марха а ца кхаьбна, вайга лалур йоцуш йолчу жоьжахатин охӀланах ма хилий вай. Веза хила волчу АллахӀ Дала хӀара тӀебогӀуш хила болуш болу хӀара беркате, хӀара Рамадан бутт элчан умматана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаъца богӀийла хӀара, беркат дахьаш богӀийла хӀара. Бусалба нах ийман чохь сов богӀуш, гӀиллакхехь сов богӀуш, бусалба нах вовшийн безарца, вовшийн башарца, вовшийн гӀиллакхехь сов бер болуш, беркат дахьаш богӀийла хӀара. Веза хила волчу АллахӀ Дала Ша реза варца хӀара кхаба пурба а делла, Ша реза а волуш, Дала ялсаманин охӀланах дойла-кх вай. والحمد لله رب العالمين.